Hola, mi nombre es Jocelyn. Hola, mi nombre es Brenda. Hola, mi nombre es Alina. Hola, mi nombre es Litzy. Hola, mi nombre es Allí. Y todos somos Avioncito. Hola, nosotros venimos de la Benemérita Escuela Nacional de Maestros. Y en el video de hoy salimos a las calles del DF. Visitamos Bellas Artes, la calle Madero y Soca. ¿Quién nos recuerda el juego del avioncito? Let's go! Yeah! All of the alcoholics, where you at? Let's go! Hey! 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 Uh-huh! Hey! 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 Let's go! Yeah! When I walk in the club, all eyes on me. I'm with the party rock crew, all drinks are free. We like Ciroc, we love Patron. We came to party rock, everybody is on. Shots, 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 shots. Everybody! Shots, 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 shots. Everybody! Let me see you do it. The ladies love us when we pour shots. They need an excuse to we can get crunk. How about you? Bottoms up. Let's go round two. Shots, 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 shots. Everybody! Shots, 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 shots. Everybody! If you ain't getting drunk, get the butts out the club. If you ain't taking shots, get the butts out the club. If you ain't come to party, get the butts out the club. Now where my alcoholics? Let me see your hands up. What you drinking on? Jaeger bombs, lemon drops, butter nipples, yellow shots, kamikaze, rewind men. What? Give me some jazz. Patron's on the rocks and I'm ready for some shots. The women come around every time I'm pouring shots. Their panties hit the ground every time I give them shots. So cuffs in the air, everybody, let's take shots. ¿Me hizo recordar algo este juego? Imagínate, ya Una nadie lo niñez juega. bonita porque nadie lo juega ya. Estos juegos ya son Ya tiempos del fueron. pasado. recuerdos Pero muy ustedes, bonitos. Hola, mi nombre es Jocelyn, soy estudiante de la escuela normal y bueno, te quiero hacer un par de preguntas. ¿Cuál es tu nombre? Karina. Ah, ok. Karina, ¿qué sentiste al jugar a este juego que ya es muy clásico que se llama Avión? Pues me divertí y me gustó mucho y recordé cosas de mi niñez. Ah, ok. ¿Te gustaría transmitírselo a tus hijos? Sí, claro, me gusta mucho jugar. ¿Qué piensas sobre esto? ¿Es algo bueno seguirlo fomentando o sería mejor utilizar los medios digitales? No, pues mejor estos juegos, no sé, así los cantos y este del avioncito, pues para que pues convivan entre ellos y no estén pegados a la computadora y eso. Ah, ok. Bueno, muchísimas gracias. Como torpe porque antes recuerdo que podía, pero ahora como ya no tengo tanta habilidad. ¿Y cómo le ayudarías a que volviera a implementar Pues poniéndolo en parques pronto, pintándolo. Del 3 al 9. Sí,
Yo grabo. Quieren que aprendamos nuestro estilo tan banal. Mejor pónganse a estudiar, no hagan el Ceneval. O bueno, sí, lo que ustedes quieran. Nosotros lo ponemos de aquí hasta donde se oiga y hasta la normal. Está bien que los pequeños ya tengan un ejercicio, que nada más estén así, que no estén en redes sociales. En nosotros se las decimos en las instrumentales, para que ya después de sus juegos se hagan en su mismo vicio. Cuiden a los niños, les digo a la familia, mejor jueguen a las escondidillas. Y bueno, lo pienso y todo eso ya lo ves, pero desgraciadamente se la pasan en la tablet. En los estudios puede cambiarse algo global, pues más en el momento lo pienso estructural. Es muy fácil, yo se los puedo soltar. Maldito el presidente que los estudios nos quiere cobrar. Deberían de jugar al avioncito donde quedaron las strikes y conocer a las chicas, Esto tiene algo mejor, yo represento solamente lo que tiene que vivir toda mi vida. Oiga, maestros, yo les doy un consejo, que vean a los pequeños y que no los ven de lejos. Nada más es un reflejo de nosotros, para que después cuando ya crezcan ya no se crezcan como unos monstruos. Como unos monstruos trayendo estos temas, porque de verdad a los niños les parece algo chistoso. Y bueno, de verdad que lo reviento en el beat, redes sociales y en el salón hacer el bullying. Yo de chico y de grande siempre jugué con el vinilo, y ustedes que son chicos jueguen al avioncito. La verdad esto se hace estricto, quiero verlos estudiar pues es mi futuro niño. Sí, esto es un mundo virtual, pero los invito a salir a la realidad, donde hay más lugares donde pueden jugar. Tal vez hay vida inteligente y tal vez hay que sacar. Oigan niños, ya que creen, no estén en la TV, nada más estén pensando inteligente siempre al 100. Hay que crecer ya con los padres, que se haga alarde, es un consejo que les dan los parces de Bellas Artes. Lo pienso de verdad, este tema no es chistoso, estar en internet me parece algo peligroso. Y bueno, eso me causa temor, en redes sociales puede llegar un violador. De niños yo busco que sean ambiciosos y que su internet no sea un tiempo de ocio. Se lo voy a soltar, tengo esa habilidad. Oigan niños, ya dejen de jugar al Minecraft. Sí, lo hacemos bien, esto lo implementa. Tal vez esa que te gusta es un hombre de 40. Suscríbanse, comparten y denle like aquí abajo.